jadi tu. Ah, jadi. Nah, baiklah. Pokoknyo salasai. Ah, deh. Tuan, ka tanyo ko Tuan, cek Tuan. Yo. Ambo cari Inyiak Gunuang ado siko, Tuan? Ai, dalam. Mintak tolong ambo, Tuan. Marimani Tuan, imbau ti Tuan, cek dek, Tuan. Ado urang mancari ti Tuan. Tantu urang Indonesia, urang batanyo. Lain lo songa-songa no gai batanyo. Boleh nyo nak. Nyiak, ado urang mancari Inyiak, Nyiak. Sia jadi tu? Tak sia ado urang, kadang-kadang baja tu batanyo umpak den. Yalah, ya. Mano? Mano? Sia tu? Awang mah kijang, ha, kaba dek ang ko. Eh, lai baracun jo makan tangan jo. Aduh, itu mati ah. Ah, itu nang ko. Ayo, ado nan kari, ado nan pantiang raso no, ah. Jadi, paralu. Ado cubolah dek ang, Nun. Ai, iko lah, oh. Ado nan kajuruah barang ko, ah. Jadi, ndak mungkin ado nan karajo surang tu, beh. Ah, ko. Atau paso je gunuang jo nampak nan den angku dah. Barang nan ka dibawo, ah. Weh, ko babayo karajo ko. Nak bantu ndo kini ari mugarik. Ko sado no bisa mangecek di siko ko. Ah, tang lang pondok beko malam. Nah. Ah, dih, tunggu dih. Deh, nah. Oh, balah, aku kudian sen gunuang surang kini, weh, paga-paga nampak den ah. Ayo sasak lo, mau doang. Oi, Gunuang. Lai, oi, lai, iyo diang lah, deh. Ko kari ka paga ka den. Ko manga di dapua ko, ko. Ujuan ndak lalu kari dengkang waang malah rupo no. Wa kaba dek ang ko. Eh, tapi etong lah cako. Yolah, nyan lah duduak ah. Ah, baa kaba no kini ko? Kan itulah di gunuang, mangko gunuang dicari bana kamari. Yo. Nambah racu cako, eh. Ah, iko yo paralu ngono ko barang. Karajo lamo ah baliak. Karajo lamo. Ayo. Di den kalah mangecek sari. Den yo ka baranti di sinan tu. Mangko no den bapondok di siko ko. Itu tujuan den. Yo nak tadayuang dek den surang. Tu mangko den cinto gunuang baliak kamari. Dima kampuang no kini ko? Kampuang ko kampuang Taratak di subarang. Kampuang ah? Taratak? Ayo. Taratak itu ndak sumbarang kampuang tu. Baa mangko no ndak sumbarang kampuang no, Gunuang? Baa mangko no den kecek ndak sumbarang kampuang, di sinan harimau damam. Di sinan ado rajo api. Di sinan ado ikatik. Aden katik-katik mati bila-bila lalu di den, ndak ado den bapandang dari dulu doh. Tabujua lalu tabalintang patah. Ayo, antah ko lah lupo jo kaji lamo. Kalau nan kaji lamo yo ndak lupo. Tapi lah sabana bapikia kijang ko. Kalau di den yo tabujua lalu tabalintang patah seno. Ndak sumbarang kampuang nan den pikia tu. Pusako lamo ado juo bandoan. Kalau pusako lamo jan ditanyo lai. Karih den yo lah lamo wah. Sakali tacabuik kan tahu baa makan. Ah, itu mangko no lah ka gunuang den cari kini. Tak usah lo lah pandai-andai wak. Jo lalu biko. Awak baduo se nggo atau baa? Ah, tanang se lah, biko diatur. Ado nan lain? Ado nan lain no, tanang se lah. Manarimo salamaik se lah gunuang biko kito jalani. Kalau mantun carito no, agiah tahu lah den anak sia kini tu. Ayo, kalau itu tu yo, di kampuang tu mungkin biko tahu surang se lah. Lah den nampak rupo no ko. Tak paralu lah aja bacarito anak sia no. Di jalan nan baparinjiang, di angek nan balampi, baa bantuak no kini? Kalau itu tu nan gunuang tanyoan, agak 10 tahun ko gunuang siko aman. Barati yo bana ndak bagarah carito ko bantuak no yo. Itu mangko no ko, den takaja dek gunuang wae. Ayo, ngarati se lah. Sampai di siko carito wak. Ah, jadi. Lah, bilo ari takino, kaban den. Adi. Bah, pai lu ah. Deh. Elok ni jalan. Eh, sudah itu. Iko ndak cukuik kayu untuak manilang doh ko. Hah. Tapaso ka rimbo kito ko. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Siti! Oh, Siti! Yo, Da. Duduaklah sini, Da. Da ka lakang santa ko. Da caliak kayu, raso ndak ka cukuik dek awak untuak manilang. Rencana Da gue, ka pai ka rimbo Da, pai maambiak kayu. Jo sia Uda pai? Jo Rajo. Ah, tu Uda. Rancak bakanti juo Uda ka rimbo. Kayu tu mangko capek lo abihnyo, dek tapakai do di Siti untuak batanak. Cako Da baliak dari lapau, Siti. Danga ado urang mangecek di lapau kan. Agak angek pasan kampuang awak ko dulu. Astaga. Mantun kini kampuang awak, Da. Iyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Eh, Ayu. Wan. Duduaklah siko lu. Mak. Wan, Ayu, Pak mangecekan sabanta ko, pasaran di kampuang awak sadang angek. Kok ka pai ka pincuran gai, capek-capek pulang deh. Jadi, Mak. Ah, tadanga dek Wan tu. Iyo, Pak. Ayu gai. Iyo, Pak. Kalau angek pasaran kini, Apak sabanta ko pulang dari lapau. Ah, mangeceklah kanti-kanti Apak di lapau, mangecekan kalau di kampuang awak ko kini agak angek pasaran. Jadi, Apak ndak pingin doh anak Apak nambah duo ko, baa-baa no biko, Apak ka pai ka rimbo. Yo, yo, Pak. Jadi, Pak. Wan! Pulanglah, Nak. Apak ka pai ka rimbo. Iyo, Mak. Nah, yo, pulang wak leh. Capek nah, Pak. Beko pandai ariak luak ko. Jadi yo. Mana kutai ba ari ko? Weh, ko patang lah. Balilah sarawa. Kama den nan bao ko, Mit? Aciang nan cari nyo. Kamari nan bao den. Jan ado urang siko. Betul lah, betul lah, nampak dia, betul. Ah, caliak tadi lah. Tadi yang bodoh lah, aja apa jalan. Dah, tu, cak lah, jo akal. Lima sarawa dah, ah. Aduh, nak pondok ko dah, nak muah dah. Cak dah, siko tu dah. Sagok den dah. Eh, mati dah. Itu dah. Wah, kadang-kadang, ah. Muah den, Diang. Udah barasiah je tu. Anu lah, Bang, teman tu jadi ketek, payah dak muah diri angan Diang tu. Cek dah tempat kaki dah laweh dah. Caliak lah bantuak sarawa ang. Lah, ado monster dah, dah, ado kalimang dah, dah, caliak dah. Yang indak baa lah samo bantuak ang. Ah, ya lah, bisuak kalau gabiang dah ang, jan ang bao jo nan mudo. Caliak apo dah, dah. Tak, sarawa dia nak muah. Caciang nak cari, nak kamari, nak bao. Pakak. Dah ongok, yo, lo pakak, yo, lo. Itu kena dua tu lah. Tak mandang siko. Lah mandang, itu kan siang dah. Weh, Mai. Tadi santiang siko dang, rancak ko dang. Ang ka bana, ang ka bana lah. Weh, dek ka, jo ang ka dak ado, tanyo lah ka si Mudo, ka dak picayo. Ado lah, intai tiok hari dang, tapi dak dapek dang tu. Ko dek gaduah siko dang. Sia namo? Sia namo, namo tu? Si Ayu, si Puan. Si Ayu, si Puan. Yo. Santiang ado pinang katuju si Puan tu kan rancak, nampak dang kamek maneh dagiang. Pak, urang bagak pandeka dang di kampuang ko. Aduh, dang. Kuat dang. Pandeka, pandeka apak nu dang, kalau judeng ko dak ado pandeka tu dang. Iyo bana dang, kalau ka sabana no. Aman caliak lo ang cen. Ah. Jalan. Terus mudo-mudo, oke, itu urang dah. Ayo, tarima buat tanya sa. Ya, pamalu lah gadih ciek ni, berarti dah caliak. Jangan aku, aku juga, jangan kamu, jangan, tarima aja. Ini sa. Tu, indak pandai. Ari yang mudo-mudo, jadi iyo, talok ciek paja, paja kolong. Pulang mandi nan kaduo. Ang dari ma? Aden tu yang anuan, tangkuriang kadang-kadang lo gaya ngon. Balantiangan sanang di kampuang den. Ya. Bantuak urang bagak nang di siko ko. Ang bae, tangan ni nah. Ang bae, nah, suang dulu. Yo. Mono, Min. Pak di kampuang urang, Min. Tangan. Pak di kampuang urang. Banyak lah gaya ngawas. Cak lo kapak beko yu. Ndak. Kanai berang, Kak. Ndak, Kak. Puan, Puan. Yo, Mak. Puan, balian amak garam ka lapau deh. Nak masak gulai amak ko, apak ka pulang. Jadi, eh, ko ado Ayu, Ayu. Kawan ni Puan ka lapau ciek deh. Jadi, Mak. Bali garam capek pulang deh, jan kama-kama ndak. Jadi. Lah, elok-elok yo. Tuan. Si Puan jo si Ayu baa kini kaba? Lai rancak-rancak se nak baduo nampak. Alhamdulillah, Jo. Tapi lah, karajo kan. Baa ambo ka sikuan, mode itu lo ambo ka si Ayu. Alhamdulillah, dak ado di ambo beda, baiak di ambo, baiak di Siti. Barangah lah santa lu, Tuan, yo. Adi. Tuan. Ya. Antah umua samakin batambah kini, wah. Antah pangana nan talampau jauah. Samanjak dari cako awak dari parjalanan dari bawah sampai ka rimbo kini ko, antah ambo nan talampau bapikia, antah baa ko lah. Indak sarupo nan biaso darok jantuang jo ati ko raso no dah. Ambo surang nan maraso co iko, atau Tuan baa ko lah kini dah? Mukasuik Rajo darok nan dima kini? Awak maambiak kayu ko atau ado darok nan lain di Rajo kini ko? Bantuak disangkok ragu ambo. Buliah dikecekan saroman itu tu, no, Tuan. Tuan ditangkok ragu, ambo pun ditangkok ragu pulo. Lah acok awak nan ka rimbo ko basamo mungkin. Ya. Tapi nan kini ko agak lain darok taraso nah. Mungkin dek anak awak lah bi gadih-gadih ko. Iyo. Tantu awak salaku urang tuo, tantu panjang pikiran awak ka muko. Apolagi ambo caliak dari ari ka ari, si Puan jo si Ayu, yo bakecek cako, eh. Namo no anak gadih, tantu risau di ati, tantu ado di Rajo, bah. Iyo, Tuan Katik. Kalau nan si Ayu, Tuan Katik kan lah paham juo, lah nampak juo. Dari umua 3 taun, buliah dikecekan, no ndak ado nan bamak ko. Iyo. Samo tahu dah di Tuan Katik, umua 3 taun nan induak no ko maningga. Iyo. Jadi samanjak itu tun, yo ambo surang nan marawat, nan masuah no tibo no ge. Yo namo no anak ko Tuan Katik ah. Iyo. Jadi kini bakawan jo si Puan lah bantuak urang baradiak kakak nampak di ambo baduo kini tu ah. Iyo. Nan ambo mancaliak, Siti pun sayang ka si Ayu, yo bak raso ka anak no lo nampak. Ah, mantun do tu di Tuan Katik. No, bakecek ambo dulu jo mah, Rajo. Kalau itu, ndak usahlah Rajo pikian. Baa nyo ambo dulu, baa nyo ambo jo Siti. Baa ambo ka si Puan di Rajo ko ah. Ha, tagak bulu ramang ambo, oh, Rajo. Baa ambo ka si Puan. Yo mode tu lo ambo ka si Ayu. Sayang ambo ka Puan. Sayang pulo ambo ka si Ayu. Memanglah ambo anggap itu anak kanduang ambo si Ayu tu. Kalau 3 taun tu nan Rajo kecekan, lah tabayang di ambo tu. Sangatlah tabayang. Jadi salalu ambo tekankan ka anak nan baduo. Jan dibeda-bedaan, baa ka baa no di si Ayu, walaupun apak jo amak nan marawat Ayu dari ketek, dari umua 3 taun, tapi tatap nan apak kanduang si Ayu, Rajo. Itu taruih ambo apoan ka si Ayu jo si Puan tu. Alhamdulillah. Hai. Makasih, Tek. Siap. Lah tibo nampak no janjian kini ko mah. Yo kini bisa awak langkahan ko mah, ya. Jadi palangkah ko jan diang gawa-gawaan kini ko. Nan awak harus Dapik barang ko, baa ka baa dapik. Ah, malam-malam dapik, itulah. Sajak bilo den ado model itu tu? Iko den lah baranti ko mah. Dek kijang mintak den, mangko den turun baliak. Karih den lah lamo ndak tacabuik ko mah. Kalau mantun iyo kawan lamo ndak barubah, hang kaleh den do yo. Ah, nah, tu salasaian. Jang, tu ado baduo. Ma tu? Wih, nan ka diambiak. Nan jaleh nan gadang tu diambiak lah. Iyo. Yo, pado banyak nan kecek biko ko, cigak lah di gunuang tu. Di den, pokoknyo den salamaik nan gadang tu, gunuang salamaik nan kecek mah. Lalu nan kaduo no. Lalu, silah bayia nan karok, dek pandai silah gunuang biko nak malipek gando no. Den anta anjing kan yo. Ah, jadi, dak baa yo. Jadi yang kaduo no. Pokoknyo pandai baa gunuang, nan di den, den salamaik tu di gunuang ah. Jadi yang kaduo no ko. Pokoknyo dijadian, barang tu karok tu. Kalau sempat lah ciek di gunuang wah. Barang baduo. Tantu nan ciek ko mangadu no. Heboh urang sakampuang, mati awak dalam rimbo ko, ko gunuang. Iyolah. Ah, daripado mati gunuang, salamaik nan kaduo. Jadi nan jaleh nan ka den ambiak. Wah. Wadang dah. Oi, kama nak kadi urang bau? Sana. Ah, buka langkang sinan.